acima de tudo, Jesus está. Il rappelle en disant, Ele diz, glória a Deus, Glória a Deus. glória a Deus, Que l'Éternel soit béni ce soir. que o Senhor te abençoe nesta tarde, Que le Seigneur te bénisse ce soir. que o Senhor te abençoe nesta noite. C'est une soirée de puissance. É uma alegria de estar aqui. Alors que j'étais en train d'entrer dans la salle, alors que j'étais en train de venir, dans la salle, Quando eu estava a vir aqui na igreja, j'ai pu constater que la présence de Dieu est là. eu notei que há a presença de Deus aqui. Quand on m'a dit que le pasteur avait besoin de moi ce soir, Quando ligaram para mim que o pastor precisa de mim nesta noite, j'avais dit, Dieu, qu'est-ce que je peux donner à ton peuple? eu disse, o que é que eu vou dar a este povo? Mon cœur était en train de pleurer O meu coração entrou em choro, en disant à Dieu, qu'est-ce que tu veux exactement que je communique à ton peuple? a dizer o que é que o Senhor quer que eu fale neste povo. Dieu m'a dit, va seulement, O Senhor me disse, vai somente. dis à mon peuple de m'adorer Diga ao meu povo para me adorar. et j'ouvrirai le ciel. O dia já chegou. Et que le Seigneur bénisse son serviteur, le pasteur, Que o Senhor abençoe o seu servo, pastor pour Ismael, cette marque de confiance. por me dar esta confiança. Nous ne sommes que des serviteurs inutiles Eu simples servo de Deus, que le Seigneur va utiliser par grâce. que o Senhor utiliza a sua graça nele. Et je crois que ce soir, E creio nesta noite, il y a quelque chose qui va se passer. alguma coisa vai se acontecer. Kashapatala kabosopradega. J'aime quand David dit, Davi disse, mon âme bénit l'Éternel. a minha alma abençoa o Senhor, ou louva ao Senhor. Tout ce qui est en moi Tudo que há em mim, bénisse son saint nom. abençoa o seu santo nome. Et il rappelle en disant encore, Ele diz, mon âme bénit l'Éternel. minha alma louva ao Senhor. Et n'oublie aucun de ses bienfaits. N'oublie aucun de ses bienfaits. Não te esqueças dos seus bens feitos. C'est lui qui te délivre Aquele que te livra de la fosse, na força, qui te couronne que te coroa de bonté da bondade et de e miséricorde. da misericórdia. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, Aquele que te leva até a velhice, qui te fait rajeunir comme l'aigle. Qui te fait rajeunir comme l'aigle. Je disais, celui qui te fait rajeunir comme l'aigle. Celui qui te fait rajeunir, ça veut dire, oyazoko misao lokola aigle. Aquele que te faz como águia. Et le psalmiste connaissait le secret O salmista conhecia o segredo de la reconnaissance. da gratidão. Ce soir, je ne voudrais pas que tu cherches dans ton passé, Hoje não quero que você procure lá do teu passado. mais tu vas adorer Dieu selon ton présent. E vais adorar a Deus no teu presente. Mashabata karadalaba. Et que ta louange et ton adoration O teu louvor e a tua adoração ne dépendent pas de ce que tu penses, não seja aquilo que você pensa, mais que cela dépende de ce que tu es exactement. mas que seja aquilo que você é exatamente. Mashakatalaba. Holy Spirit, Shema Dalegadorabas. Kayama no sabayate mashabade. Zobrataka mashopita vaita le. Pasroida fia no bahatake. Zomata pata sakata lai.
Le ciel est ouvert maintenant. O céu está aberto agora. Il y a quelque chose qui commence à se passer. Há uma coisa que está a começar a Je acontecer. peux le sentir. Eu estou a sentir. Je peux le voir. Eu estou a ver. Ce soir, Esta noite, nous allons adorer Dieu nós vamos adorar de a Deus manière prophétique. de uma maneira Oh, mon profética. Dieu! Oh, meu Deus! Alors que je suis en train de parler maintenant, E quando eu estava a orar nessa manhã, je vois le ciel ouvert. eu vi o céu aberto. Et Dieu me parle de quelqu'un ici. E Deus vai falar com alguém aqui. Mais je ne voudrais pas que cette personne puisse sortir. Eu não quero que essa pessoa saia, Reste là où tu es. mas que fique aí onde você Lève está. simplement ta main. Levanta simplesmente a tua On t'a mão. diagnostiqué du sida. Alguém que tem, por exemplo, Ce soir, Dieu te guérit. Esta noite Deus vai te curar. Et je crois fermement E eu creio que firmemente tu es un témoignage vivant de Dieu. você serás um testemunho vivo Dieu de ne Deus. regarde pas ton passé. Você não vai falar do teu Je passado. ne voudrais pas que tu viennes ici. Não é por isso que você veio Là où aqui. tu es, Lá, lève simplement ta main. levanta simplesmente a Receive tua in mão. the name of E Jesus. recebe em nome de Jesus Cristo. Le miracle est palpable ce soir. O milagre está aqui neste Je lugar. ne suis pas venu vous égayer. Eu não vim aqui para vos Je alegrar. suis venu vous présenter le Christ. Eu vim aqui para vos apresentar o Cristo. O Cristo. Le Christ crucifié. O Cristo C'est lui qui crucificado. mérite tout l'honneur. Ele que merece C'est lui toda qui a honra. mérite tout l'honneur. Ele que merece toda a honra. Shararaba seka. Mandele braso katalaba shaya. Guardati, autoridade di tirar vergonha. Perdoar-te, autoridade di tirar vergonha. Acima de tudo, Jesus estás. Acima de tudo, Jesus estás. E pensamento eu colongola soni, eu sua volta. E pensamento eu colongola soni, eu sua volta. E pensamento eu kolongola soni nyonso mabota e pesa mela yo kolongola soni nyonso mabota Shararabas. likolona nyonso ya Yesu zali likolo ya maladi ya Yesu zali shararabaera Abba Papa motema nanga etondi sami naposana yoe Abba Papa molimo nanga hezo ganga koluka yoe koluka yoe gana kotikate
kotambola nayo posa motema nangai abakolanda yo ngana kolemba teo kokumba melayo tina momo inangai aba papa motema nangai etondi sami na posa na yo aba papa molimo nanga ezo ganga koluka yo ngana kolemba teo kotambola nayo tina momo inangai abakolanda yo ngana kolemba teo kokumba melayo posa motema nanga shadarabaraba sakaraba shemadaraba shadaraba shekatalabaya shoma tahala pata raketalaba Abba, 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 Papa, Abba, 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 Papa, Abba, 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 Papa, Abba, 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 Papa, ngana kolemba teo kokumba melayo posa motema nangai abakolanda yo ngana kolemba teo kokumba melayo tina momo inangai abana bungisa yote mbonsambe baso bakateo mokano yokani kosala neposa motema nangai abana bungisa yote mbonsambe baso bakateo mokano yokani kosala neposa motema nangai aba aba Abba, Papa, Abba, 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 Papa, Abba, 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 Papa, Abba, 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 Abba. Abba, Papa, Abba, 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 Papa, Koluka, Kotsambola nayo, Posamo, Abba, Konayo, Dayo ngana kolemba teo kogumba melayo osamo La présence de Dieu est palpable ce soir. Oh, a presença de Deus está neste lugar. Mon âme bénit l'Éternel. A minha alma Que louva tout o ce qui Senhor. est en moi bénisse son Saint-Nom. Que tout ce qui est en moi bénisse son Saint-Nom. Tudo que está em mim louva o Senhor.
Il y a de ceux qui manquent de mains, mais Dieu t'a donné des mains. Há uma pessoa que vai ser abençoado mesmo batendo as mãos. Il y a de ceux qui manquent de bouche, mais Dieu t'a donné la bouche. Deus está me falando que o Espírito mesmo que Où veux-tu chercher l'adoration que tu dois donner au Père? Où dois-tu chercher l'adoration que tu dois donner au Père? Où dois-tu chercher l'adoration que tu dois donner au Père? Quando você encontrar, procurar a adoração que você precisa. Mon âme bénit A l'Éternel. minha alma abençoa o Senhor. Dans cette atmosphère, il y a quelque chose qui se passe. Eu sinto que nessa atmosfera alguma coisa está acontecendo. Tu n'as pas besoin de voir pour croire. Tu n'as pas besoin de voir pour croire. Não estou aqui para ver. Tu n'as pas besoin de voir pour croire. Eu não estou aqui para ver, Mais crois sans voir. mas acreditar. Car il y a quelque chose qui se passe dans Há uma l'atmosphère. coisa que está acontecendo nessa atmosfera. Tu es Yahweh. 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 Alpha and Omega. Tu es Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh. Shekatalabaya. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Kumisama Yahweh, Swanolokumu Mopesina Bomo Pemo Bateli. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha. Santo, eu Senhor Deus poderoso, digno de louvor, digno de louvor. Amen. Mobokoli nanga, kelasi nanga yo, nasili sinano, koye kolate, sala nangana, nu masolo nanga, oye longo langa po ongi, nabete lango nani. Nalingi omi
mobokoli nanga kelasi nanga yo nasilisi nano koyekola te zala nanga nanu masolo nangai oelongolanga po ongi nabetelango nani yaya hey! Nalingi yomi Molly yes akita awa ase lisungi Molly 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 Nazela kayo Nazela kayo Nazela kayo Nazela Tongo na pokwa Butsu na moi Lobiko nalingaka yo Yesu nalingaka yo Jésus nalingaka yo ya Maya lobiko nalandaka yo Yesu nalandaka yo ya Zahuta pera nozi katapaya Zahumdi lakateya Anamuzi yakada brohotalia Enamuza veya tosha Elida sopi yaka Sikangai na yemba Yesu zamalam Pona nyonso pesi Ngana yebelio Pona nyonso sali Ngana kumisio Wanana belaki Yobiki sakingai Wanana silaki Yoko telaki ngai Mozindo nangai Ezali seo
Nzambe na yoe okati nangae ezotalisa mokili oyo keolinga kanga sango nyonso je ne connais qu'un seul amour. Sambo yantima komi kaba, komi pe samobiba, moko jo yako ananyonso, yozanyonso amotu yananga, yozanyonso amotu yananga. Swamo Suyananga. Dieu est tout pour toi. Deus é tudo para você. Dieu est tout ce que nous voulons maintenant. Deus é tudo que podemos ser de melhor nessa vida. Dieu est notre vie.
Deus é a nossa vida. On a besoin de Dieu le matin. Nós precisamos de Deus de On a manhã. besoin de Dieu à midi. Precisamos de Et Deus de on a besoin tarde. de Dieu tous les jours. Precisamos de Deus de noite. C'est lui qui te libère du filet. Alguém pode fazer uma fila Et il te donne la paix et la puissance. e Ele está dando a paz e o poder. Porte élevée volanto. Não percebo. Porte élevée volanto. Vamos abrir as nossas Que portas. le roi des gloires fasse son Que o entrée. Rei dos Reis vai fazer a sua entrada. Quand il fait son entrée, E quando Ele estiver même les malades peuvent être guéris. mesmo os doentes serão Quand sarados. il fait son entrée, Quando Ele faz a un entrada, aveugle peut voir. o cego pode ver. Quand il fait son entrée, Quando Ele celui qui entra, n'a jamais parlé en langue peut parler. Jesus Cristo de Nazaré falava. Oh, sakata là-bas. Quelle forte atmosphère dans la salle. Permaneça nessa atmosfera. L'Esprit de Dieu est descendu. O Espírito de Deus desceu. Il est en train de toucher. Ele está tocando. Il est en train de libérer. Ele está a libertar. Il est en train de donner la paix. Ele está a libertar. Kashabata karada baso prakaya. Zovi katela baya gelabros. Je suis en train de voir des chaînes tomber, Eu vejo correntes enquebrantadas. des chaînes se briser, Cadeias a quebrarem. parce que tu as adoré Dieu ce soir. Porque Jesus está aqui nessa noite. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, to break every chain. And to break every chain, to break every chain, and to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, to break every chain, yeah, to break every chain, to break every chain, to break every chain. Guya ezali na kombo na Yesu. Nguya ezali na kombo na Yesu. Minyololo ekwe, minyololo ekwe, minyololo ekwe. There is power in the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, and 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 to break every chain. Qui brise les chaînes, qui brise les chaînes. Ta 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 la bosse.
to break every chain, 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 and to break every chain, chain. Lève tes mains, s'il te plaît. Levante as suas mãos. Levons nos mains, s'il vous plaît. Levantemos as nossas mãos, por favor. Je peux voir facilement comment l'Esprit a rempli cette assemblée. Eu consigo ver facilmente como é que o Espírito de Deus está circulando aqui na sala. Lève tes mains avec ferme assurance. Levante as suas mãos com fé. Comme quelqu'un qui veut recevoir quelque chose venant d'en haut. Como alguém que estivesse a receber alguma coisa vindo de Deus. Il y a un vent qui va commencer à souffler là-bas. Há vento que vai começar a soprar desde a porta. Et ce vent va traverser jusqu'ici. E este vento vai atravessar até aqui à frente. On ne va pas t'imposer les mains, mais l'Esprit va te toucher. Não vamos fazer a imposição de mão, mas o Espírito de Deus vai te tocar. Que les protocoles voient l'assemblée, car il y a quelque chose. Protocolos, fiquem atentos, porque alguma coisa vai acontecer aqui. La puissance de Dieu est là pour chez quiconque croit. O poder de Deus está aqui para aquele que estiver sensível. Si tu crois, tu verras la main de Dieu. Se tu crês, verás a glória de Deus. Holy Spirit, Espírito Santo, remplis cette assemblée encha este lugar. et touche. E toca. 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 Receive in the name of Jesus. Receba em nome de Jesus. Oh, shatatatata. Oh, shapananamananabosa. Kadonibasaka madea. Azum tadukumbasa. Panoziva takandelago. Asamtabuta fire. Enunda takande talosa. Pandototo sopokata. Dehuta munda sakata. Mandeko tobo saka. Nando sibake. Ratato saba. Inanuza keda vuya pra. Le ciel est ouvert maintenant. O Deus está liberado. Oh, la présence de Dieu est là. Aqui tem a presença de Deus. A unção de Deus. Alaga lagata lagaba sakata laga. Konosopotolo. Irakata labaseke. Mando sokopata lage. Rakata labosoto. Inama sobra que la bossa. Lakanda lakanda lakanda. Alutabe. Ashamade. La présence de Dieu a rempli cette salle. Je ne suis pas seulement venu comme un musicien, mais comme un prophète de l'Éternel. Oh, l'atmosphère est ouverte. O céu está On aberto. peut prophétiser dans cette atmosphère. Eu vou profetizar neste lugar. Mando sokopo raka. Shededededede brosa. Shanda rababo sopa. Shekatata raba. Zakatele bosa. Mashopata tatatabo. Rakandele bosa. Receive in the name of Jesus. Receba em nome de Jesus. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, oh mon Dieu. Meu Deus, meu Deus. Le ciel est ouvert Os maintenant. céus estão abertos nessa sala. Shadarararaba sheke. To break every chain, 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 and to break every chain, and to break every chain. To break every chain,
The break every chain. The break every chain. Masapa tatala. Receive in the name of Jesus. Receba em o nome de Jesus. La maison est remplie de Dieu. A mão de Deus está aqui. La maison est remplie de Dieu. A casa está cheia de Deus. La maison est remplie de Dieu. A casa está cheia de La Deus. maison est remplie de Dieu. A casa está cheia de Deus. La maison est remplie de Dieu. A casa está cheia La de maison est Deus. remplie de Dieu. A casa está La cheia de maison est Deus. remplie de Dieu. A casa está La cheia maison de est Deus. remplie de A Dieu. casa está La maison cheia est de Deus. remplie de Dieu. A casa está cheia de Deus. Shadaraba oso manda nika talaba. Roko manda sheka talaba. Receive in the name of Jesus. Receive the power. Shaka. The break every chain. Levons tous nos mains pour finir. Seigneur. Levante as suas mãos para findarmos. Seigneur, merci pour ta présence. Senhor, obrigado pela tua presença. Merci pour ton Fils Jésus. Obrigado pelo teu filho, Jesus. Merci pour ta grâce. Obrigado pela tua graça. Merci pour ton onction. Obrigado pela tua unção. Merci parce que tu as touché quiconque. Obrigado porque o Senhor tocou. Gloire à Dieu. Glória a Deus. Uma forte salva de palmas no nome de Jesus Cristo. Se você pode celebrar o Senhor Jesus, essas palmas podem ser melhores. Celebra o Senhor Jesus.